Tranquilo? Mau ku sta? Campeão, se descontra ali. Tarrafal. Ta relaxa corpo. Na Tarrafal. Yeah, desmarado. Si bu da-m amor ku kalor Si bu da-m amor, banha linda flor Si bu da-m, da-m di korason Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu spesial, Edmar Leste. Ora viva pessoal, é mi nhos boi Edmar Leste e si nhos tinha sodadi di mi nhos kumesa ba ta mata no viradas di txeu nu ta da nhos gosi. Exatamente, nu sta li ku es joven ki ta fazi música, mas antis di música el ta dansaba, nu sabe ma ta dansaba, né? Kontanu des pasaji di dansa pa música. Não é kel-la, mi N ta fazi monti kuzas. Yeah. Kuzas ki ten a ver ku disportu e tanbe ki ten a ver ku gosi pode fla entri parentes don kes kuza la. Nes sentidu ami N ta agradese pa N ta atxa mi un abensuadu. Sin mi N dansa, N dja N djuga bola, dja N dja N kanta tanbe, dja N faze monti kuza, dja N pui múzika. Não só komu prufisional mesmu, pur izénplu, N pui múzika ka sima un prufisional, ma N ta intende di pui múzika, te di gravason, pur izénplu, di múzika ô te di vídiu, tudu kes la N ta arma intende, N ta arma mexe si. Então bo é traquino? Ya, mi kabesa ka bai li por aí. E es traquineza mi el desdi infância ou ma? Gosto, gosto. Mi por acaso mi ta bai ta odjau por exemplo ta fazi un kuzas, sima nho tanbe ki é un excelente ator, ah. Nta odja kela nta kaba kel ki bu ta fazi nta fla nah, nha txal interesanti ta motivan ki un ta fazi kel trabadju ben fetu, sa intende? Kel parti so sabi da. Nton ta motivan dja nta N ten kel fasilidadi di konsigi faze tanbe igual asi ô sabi tanbe di forma diferenti. É kel-la ki N ten kel, N ten kel rapideza, bu ntende? Ku prende rápidu. I na múzika nu ta odja-u na diferenti stilu, na diferenti jéneru, é kizomba, é afro, é rap. Na kal ki bu ta xinti más avontadi gó? Prontu, na kanta dja na palku, N ta xinti vontadi na palku. Ami na, pur izénplu, na múzika. N ka ta fla ma N gosta más di kizomba, más di afro, más di reggae. Mi N ta kanta muitus stilu i otus nen ka sai N fla pa pode paga gentis bedju pa dja pa es ingosta pa es torna ben si pa es fla si no rapazinhu la me ki ben dja pa nu aguenta me é pa nu bati palma me no dja pa nu trista me nton é kela mi N ten muitus múzikas na várius stilus i kel álbum tanbe ki es obiba algun bran-bran del ma sta pa saiba ka sai pamodi kuzas Ben em kondison imprevistu e dipôs el ten ki ta ben ku pezu, ku Bagulho toneladas, forti. ah. Bagulho forti. Fortíssimo. Dja é kel-la. E tanbe gosi dja N tene algen ki sta trabadja más na kel área di ajensiamentu, Ok. pode fla manager. Dja gosi N ta fika más fokadu na trabadja mesmu. Más profissional, né? Ah, manager ta faze kel otus kuza, ami N ta faze kel di meu. Kel ki nu ta ben dja nu pode i nuvens, nu pode txiga strela ô otu planeta. No limiti no ka ten, no no ta dipôs di strela si N odja otu kau N ta bai, pa di li dja di txon pa séu, nton é sô strela, lua, ma sabendu ki N sta la N pode odja otu kuza. Inspirasons. Ya, kila. I bo bu sonhu sénpri foi ser un artista artista internasional, inda ta kontinua kel sonhu li? Ai, vê, kel é un sonhu ki ta realiza mesmu, pamodi N ten, N sa ta kria bagaji pa kila. I dipôs, kel sima N fla na inísiu, kel abensuadu, kel don, N ten el. Pode te ka ser txeu, má kel kel ki N ten dja N ta trabadja-l. N ta ben poi nha sforsu, N ta trabadja-l djuntamenti ku ekipas. Pô, un artista ten ki ta ten ekipa. Algen mésmu na vida di arti ten ki ta ten un ekipa ki é pa subsiste. Bu ka ta da pa faze tudu kuza, bu ta ntende? Ka ta da pa ser dés i dimás. Ten ki ten bazi, ten ki ten elementus ki ta djuda pa bu Nton, ku avansa. tudu kela, ku tudu kela. Dja N ta faze o pusível pa N pa N sai la Ten muntis artistas afrikanus mesmu, komu mi é afrikanu, sa konpara ku afrikanu. Ten afrikanus ki é artista internasional, konxedu pa tudu parti di mundu i rispetadu mesmu. I inda nu ten nos Cesária ki faze anu ki mora tenpus i el é un prova di kila. Ya, ya. I é un prova ki múzika ten barera i ka ten. I ki nada ki é inposível mesmu na vida. Bu pode Rabenta frontera i txiga na ovidu di ta pesoas. spludi propi. Mi, mi mural el ta spludi, rabenta n ta spludi propi. Nes bu perkursu, nes bu perkursu di, di múzika, 2015, 2016, 2017, bu stivi senpri en alta. No, i, ya, prontu, sin. Mi sima N fla-u, mi N ka pensaba na entraba si. Mi si N entraba na kel manera ki N kre entraba, alvês propi algen. Otu podia ta obi músika spanta kóre. Bu ntende? Mi N kria binha mesmu ku ku bonba ku tudu kuza, ma sô ki algen ta atxa sábi. Alvês bu ta kunfia na algen, pesoal ta, pur izénplu, bo é nha amigu, kel é nha amigu, es ta kaba pa obi músika, ta obi músika, es sabe N ta pasa-s. Nem kes inísiu, você entende? Es ku es ta pasa ses amigu, ses amigu ta pasa ses amigu, músika kaba pa strilha, pa ben rua, tudu algen ben ben gosta di músika, dja dja sta asi. Ma mi N kre faze un mesmu un prujetu mesmu, ki N ta ben ku un álbum desdi inísiu dja faze kel inpaktu, kuzas serba diferenti. Ma e foi meiu sem prugrama i e da, bu faze txeu shows, txeu parserias i. Yeah, kel e dipôs. Bu xinti realizadu na kel altura? Yeah, xinti realizadu. E dipôs pesoal alvês ki ka ta sta mesmu dentu di múzika, ke ke pur izénplu algen ki ta faze festival es ta bai pa es odja kel artista pô e múzika é sábi ô bon letras kela. Ma kenha mesmu ki ta ben intende múzika ki ta sai na produson ô dentu di ta kunpanha evoluson di múzika, Si es ben para pa es odja bu tema afro, afro di ben di kabuverdianu mesmu, pode nos é mas era afro-angolanus, afros di múzika fora ki nu ta biba, afro beats y afro house, era tudu fora. Dipôs ki mi N ben faze so koma N para ki mi N panha kes beat más modernu di afro, ki é di Adizizi. Ki kel novu stilu di afro ki saiba, ki ben saiba afro beats mesmu, ki kel novu stilu afro más mexedu, más bass, más ki ben kumensadu ta i monta foi interesadu pa kel stilu la, pa es ka ta konfiaba, pa es trazeba kela mesmu ma ta bu sa intende? Pa senta fla no kel un kuza di Angola, é Angola ki ta manda na kela, es fla no ma mi panha kela N dal vida, N dal kel ritmu ki so ku manda N para, nha kolega tanbe nha grandi amigu sa kis faze o mesmu ku txoma minis. É si ki di la, su ben odja, é di la ki ben sai kes novus stilu di Áfrika. Pamodi ka tinha Áfrika, tinha kes afro ma na stilu sukus. Ok, Kes más, batida, más. más lentu, más asi. Não é um kel e o más mexedu, más rápidu. Yeah. Dipôs di la es ben kunpanha. Ma ti oji, pur izénplu, algen txega na mi pa fla si, Oi, Edimar, pur akazu mi kes algen ki ta intende di múzika pa fla si, Edimar, pur akazu mi dipôs ku faze kel-la, ku sa kis faze kel-la mi, kes ki rapaz fika ta ben go ku kel-la mi. E dipôs kel merkadu fika ta da más odja más gosi na na afro house na festival na tudu kuza a gente sta spera kela mesmu ku funaná e kizomba bom kizomba a gente sta spera kel ki pa kel ki veron ta ta pidi mesmu si. Oh no, nu sta na veron e nu ka lansa nada. Não, tene uns tene uns kuza ali. Veron dja sta ta finda. Ma bu bu anunsia álbum N kre más. Yeah. E sta pa ben ou Não, esse sta pa ben. El foi tipo um E bu sai kuza sai pa ben ku kualidadi. Mi dja dipôs di kela mi opta pa kualidadi. Dipôs ki múzika sai sima flor na pasa ba ta spadja el sô, mi opta pa kualidadi i pa kuzas mesmu di orijinal, beats orijinal, tudu kuza orijinal. Dja kela ki mi N faze sô ki ka sai tudu sima N kria na gravason, pa mi N ta obi, mi ta obi, N ta oia fadja, N ta keli, N ta kela, nu ta muda logu. Ka ten ka. Bu ka tene presa, né? Ya, mi ka ten presa, mi kuzas é pa perfeison. Ya. Nton é kela ki ben kuza, ka da pa N ben tra pa N ka ten tra un kuza mais ou menos. Ta da pa obi, pa sai, pa faze kuza. Você ka nada ma, ma mi no, mi sa djobe pa kel Kualidadi, né? Ya, ki nunka u ka ta txiga la, pa kuza senpri ku faze si, bu ten un oitu, fla, ali si é pa N pui si. Dja nu kansa, ma mas dretu e pusível e ta fika E kuzê ki nu ta ben atxa na es álbum? Ki temas ki bu ta traze? Ki ritmus? N traze 5 stilus. É 10 múzika, 10 faixa, ma N traze 5 stilu. 2 di kada. N traze 2 reggae, 2 afro house, 2 kizomba, 2 hip hop i 2 R&B. I es sons kuzê? Uns, uns ta fala di mudjer, uns ta fala di sosiedadi, uns ta. Variadu, bu sta intende? N ka, N ka sabe N para gosi di na fala i, pur izénplu, pa N, pa N pui nomi di un pesoa pa N diskrevel. E kel é e sufri txeu na vida, kel kel ou pa N pui nomi pa N torna skrebe kel ah kel é gosta ta furta e kre no ten muitus kuzas bu ntende? Ten txon ki txuba ki ka txobe ten e e guvernu ten sosiedadi bu ntende? Ten munti kuzas ki no pode papia del ke ka so odja un kuza la pa no panha so kel mania di fase so kela no. Munti kuza. Tem agu, tem bebida, tem droga, tem munti kuzas ki pa fala. Falando nisso, tem um tema que ta fala di stadu di país, altura faze un kritika muito forti di aumento di salário político ki sa ta tinha txeu rabulisu i bu kaba bu faze un múzika em manifestu akela. Kela da un empurro mesmo pa pa si mi oji é di Mar Leste através di kel múzika la, através di si bu dan em último, tem fogo má speransa me, ke di kes primeru. ki pa kel erupson ki kontise na Fogo. Ten So Komanda Npara, ki na verdadi se nomi é Bati Palma, ma kenha ki ba panha-l ki pô-l na YouTube poi ku nomi So Komanda Npara, ntende? É kes la ki da-m kel. I dipôs mésmu ten kel, na kel álbun ki sta ben li ten Gostadu Nha País, volumi 2, undi N ta ben, N ta ben traze txeu kuzas ki sta okultu, ki algen ka sta ten difikuldadi ku enxerga, ami nha sénpri N ta, mi é kel-la ki é nha mison, mi kuzas ki algen ten difikuldadi, Kome si difikuldadi, N ta pui na linpu inda, ora ki N pui na linpu, N ta da guvernu konsedju, kuze ki es debe faze. Pa mi, ami sima ki mi é un prizidenti tanbe, bu sta intende? Sima ki un dia pur N ta mostra-s kuze ki es debe faze, mo ki es debe guverna tanbe. Izatu. I mo ki sta relason di bo ku Mito Kaskas? N sabe nhos ten un parseria forti, ate amor pa amor pa li, amor pa la. Kel parseria li inda izisti? Nhos ta ten. No é kanpion, mi senpri propi sa fla, yo bo pui kuza na rua, pui kuza na rua, algen sa ta pidi. Ten uns músikas ki eu obi tudu es ta kansa-m kabesa pa N pus na rua, poi eu eu fla irma, kel-li ta stora, kel-li, kel-li, kel otu, ma sa fla senpri ma sen fadi. E nos parseria, tudu algen ta atxa mi ku Mito nos é un un dupla o sen, nos é amigu, kanpion fixi, nu kanta xis bes djuntu, nu faze xis músikas djuntu, ke pa kes projetus ki nos tinha, amor pa. Nu faze ses múzika djuntu i por alén di kel-la nos é amigu, nu ta sta djuntu txeu. El fla tudu óra nu ta sta djuntu. Dja kel-la ki nu faze. I dipôs nu ten un monti múzika pa mésmu ki é ka di en relason festival. Múzika mésmu la, kanpion. Más é afro, má nu ten un monti, dodu. Izatu. I agora, en termu di álbum, dja ten data pa sai? No, data inda N ka tene, má N ta promete ma antis, ma es ainda es anu li el ta sai. E também tem algum featuring ou é a solo? Totalmente a solo? Não, é totalmente. Não ta flou. Tinha um alguém lá que é para não fazer, mas que que txiga di da. Naquela época ele falou é solo, mas tem um parte que me convida um grande amigo, nós é maior irmão que chama eh, HTR. Seu nome é Hércules, mas nome artístico é HTR. Yeah. Já não faz aquela que é uma música, um reggae, onde que participa também. Yeah. Kanpion. I nes tenpu di silensiu, so ta observa, ta obi kuza ki a ta sai. Mo ku ataxa di produson ki ten stadu ta surji na ultimus tenpu li na Kabu Verdi? Nau, é kuzas evolui txeu, pamodi gosi tudu algen opta mesmu pa gravason, pa masterizason. Tudu gosi artistas sa ta preokupa ku kela, ku kel masterizason. Bes nau, bes era so kuza la, grava, ma ku ba ta bai, ku ba ta konxe tanbe. Bu ta intende? Ku sta abertu, bu ta odja trabadjus di li, trabadjus di la, bu ta kaba pa poi mesmu ma kuza ka sta dretu. Dja ta djobe pa kel kualidadi. Gosi tudu algen sta ta masterizason, sta ta grava li, ta masteriza la, ta ba grava na undi ta masterizadu pa kuzas ten kel kualidadi mesmu. I kal ki era bu opinion en termu di múzika na Kabu Verdi, des indústria, pa ser di forma más onestu? Kuzas, nau. Ah, pronto, é kel-la. Alvês bu ta atxa uns algen i na meius di txiga na produtor, ma sa fla, na ajentis ô na promotores di eventus i pa es ser más i pa es odja más realidadi. Pamodi gosi li mi ta ben, mi é grandi enprezáriu, N ta tene tudu artistons, bo di fla si, entri aspas, na mon. Pabia es artistons é ka so kes ki faze bon trabadju, nau. Ten monti bon artistons ki ki nen 15, 10 por sentu di kabuverdianu ka konxe. Ki é más bon ki munti ki ki é konxedu dja pode fla até internasionalmenti. Ten munti. Kuzê ki kes promotor di eventus ten ki faze? Pa es bai pa realidadi, ka pa es bai so pamodi ami mi é grandi i ajenti, N ten munti artista, N ta poi so mesmu artista, ripiti artistas na festival. Pamodi? Kel-la é un kuza ki ka sta dretu, kel-la é un kuza dja ki mi dja N ka ten nada faze. É so pa nu Trabadja pa nu prova ke nu ka spera pa algen nen nada nu trabadja bu é bon faze kel un musika luta invisti na kel un musika bu pui ro faze rabulisu bu txomadu pa tudu kau. I bu atxa ma ku bu es novu album ta faze kel rabulisu ki bu ata faze? No kel é sertu mi rabulisu n faze di un kualker manera n ta faze rabulisu i dipos mesmu tanbe konsegi n sa dexa pesual artista es ka meste foka so na un stilu. Bu ten un stilu, ok, bu é forti na kel stilu, ta xinti avontadi na kel stilu, ma ko xinti ma kel-la mi limiti. Ba ta konkista os otus stilu. Sima mi, mi gosta di ser di Marleste, konxe-m pa kantor di afro, pa rap, pa kizomba, ma mi tanbe N ta kanta múzika tradisional gosi li, nu pode xinti, es pode ben ku Cesária, ku Hélio Lobo, nu ta rin ku morna, gosi li. Rixu propi. Ou não? Zinho, kel aí foi, nhos ka nhos pensa ma só mi Eri Marlesi sinta munti músicas tradicional fetu, N sa ta pensa mesmo mas pa la. Alguém fla mas pa la é ka anu txeu não, pa N tene kel-li pa N faze, pode ser li un anu, dos anu ou três anu N poi un álbum tradicional na rua. Pa nhos, pa nhos odja ma ka importa jovem, ka importa idadi não. Mi kanta un música tradicional é orgulho pa mi e é bonito mesmo, é kuzas di nha terra. Mi kel ki sa kanta tudu é mustura afro é ka di nos di verdadi kizomba ke ninhun tradisional go é di nos un rinka un funaná un koladera un morna kel é di nos mi ten ki ta rinkal pa nhos propi Ami nka ten dúvida ma já já pa, pa influencias pa un influência pa fazer nhos influência na mi nhos ben nem kanta morna Claro, um espírito é. jovem certamente com claro. jovem também entra nesse ritmo pessoal. Ele é de Marlés, certamente tem mais tempo ali com mas antes Fla-nu li kuzê ki nu devia pergunta-u ki nu ka pergunta-u. Na, kel é sta pa mi nis konxe André também um livro aberto. N ben N sta li ta rafal sima nhos nota li. N ben la di baxu di mar la pô N ten ki ta djobe si tudu sta dretu. Gastu txoma di mar N ten ki ta. Dja sta na mar. Ten ki ta da kel vizon pa bera mar senpri. Ya pessoal, nton kel é di Mar Leste ku nos. Nhos ba sigi si trabadju, nhos fika sienti na si album N kre mas ki sta na kaminhu ta txiga. Ka sibi, nhos iziji, nhos manda-l mensajen pa ben pamodi joven li ten di potensial e ka pode fika na silensiu. Ka ten prublema. Ya, N ta pruveita pa fla nhos pa nhos sigi, pa nhos bai li na undi ki nhos sta ta odjanu li, pa nhos dexa kel kel like i kel sininhu la, nhos inskreve tanbe na se kanal. Nhos faze o mesmu na di meu, na di meu ka sta muntu ta kre parse, o ke kre ke sta parse, ma nhos ta djobe la na kanal di youtube Edmar Ress, nhos ta kuza. Nhos ta asi ora ki kuza sai, nhos é primeru na odja, nhos sabe kal é. Inta aproveita li pa agradese nha manu li pa es konviti. Tem ki ser manu. Kel é primeru di muitus. Nu sta djuntu, nu seme union ki ta faze forsa. Oh no. I nu ta bai lonji. Kampion, sta djuntu. Pessoal, Kampion. One love.